Sefydlon ni'r busnes yma cysgu yn y ceie 3 mlynedd yn ôl nawr. Gawson ni haden y syniad o chwaer Laurie. Oedd hi ym Mongolia am 6 mis yn byw mewn yurt, felly o'n i gyd yn genfigennus ofnadw. Mae pob teulu sy'n dod yn cael basged fach o llysiau, pethau fel bresych, tatws, ffa a dail salad. I ni'n tyfu llawer o llysiau ac i ni'n gwerthu nhw yn y siop. A mae'r gyfan yn clymu mewn yn dda iawn. Mae'r pobl sy'n aros da ni yn prynu cig o'r siop a maen nhw'n prynu lot o lysiau. Mae'r safle hunan yn eco gyfeillgar iawn. Mae'r holl trydan yn dod o'r haul ac o'r wynt a mae'r yurt yn cael ei cynnesu gan coed tân o'r ardal lleol. Dyma'n paneli solar sy'n gwerthsogi dŵr yn y caban ac yn y cawodydd. Ac ar dydd fel hon, mae fe'n pwyth iawn. Mae pobl sy'n dod, maen nhw'n atgoffa ni pa mor lwcus i ni i byw mewn lle mor hardd a mor ffrwythlon a ddistaw. I ni'n lwcus ofnadw.